สบายดีทุกๆคน Welcome to Along the Sentences, your series dedicated to Lao Grammar. After exploring the past, it's time to look toward the future. Today, we'll focus on the simple future tense in Lao. To express a future action or indicate your intention to do something, you simply need to add one of the following words before the verb. All of these words indicate a future action and also convey an intention to act. Here's how they are categorized, from the most formal to familiar. จะ The most formal and polite. You'll see it used in both written and spoken contexts. สิ Commonly used in less formal settings, especially in spoken language. จัก จิ อิ Informal and familiar. The two most commonly used forms are จะ and สิ it's best to stick to these two. If you have to choose, use จะ in writing and in formal discussions. On the other hand, สิ sounds more natural in spoken and informal contexts. The other three variants จัก จิ อิ are still correct, but their use depends on the context and your interlocutor. Here is the sentence structure for the simple future tense in Lao. Subject, จะ verb, with or without object. Subject, สิ verb, with or without object. Subject, จัก จิ อิ verb, with or without object. In our examples, we'll use only จะ and สิ for clarity and simplicity. Let's look at some examples. ค่อยจะไปประเทศโปแลนด์ I am going to, we'll go to Poland. ลาวสิขอต่อวีซ่า He is going to, will extend his visa. ประโยคบอกเรา Now let's practice. Listen and repeat. ค่อยจะย้ายบ้าน I am going to move. ค่อยจะย้ายบ้านน้องสาวค่อยสิไปเรียนต่ออยู่ฮังการี My little sister will continue her studies in Hungary. น้องสาวค่อยสิไปเรียนต่ออยู่ฮังการีน้องชายลาวสิซอกเวียกเฮ็ดอยู่ลาว Her little brother will look for a job in Laos. น้องชายลาวสิซอกเวียกเฮ็ดอยู่ลาวลาวจะไปเที่ยวประเทศแคนาดา He will travel to Canada. ลาวจะไปเที่ยวประเทศแคนาดาพี่น้องลาวสิมาจากประเทศสวีเดน His relatives will come from Sweden. พี่น้องลาวสิมาจากประเทศสวีเดนบทฝึกหัด Let's try to complete the sentences using the simple future tense in Lao. จะสิ My grandmother will have a checkup at the hospital. แม่ตู้ค่อยจะไปกวดสุขภาพอยู่ห้องหมอหรือแม่ตู้ค่อยสิไปกวดสุขภาพอยู่ห้องหมอ My grandfather will take my grandmother to the hospital. พอตู้ค่อยจะหรือสิพาแม่ตู้ไปห้องหมอ My aunt is going to work at Samnua. ป้าค่อยจะหรือสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ซ้ำเหนือ My uncle will cook a duck lap. ลุงค่อย
จะหรือสิเฮ็ดลาบเป็ดกิน I will study at the library. ค่อยจะหรือสิไปเรียนอยู่ห้องสมุด Now you have all the essential tools to talk about your future plans in Lao. If you enjoyed this journey to the future, don't forget to give us a thumbs up and subscribe so you don't miss anything. Your support means a lot and motivates us to continue sharing content about the Lao language and Laos. A big thank you from the Vasuthi Academy team. See you very soon for a new cruise along Lao sentences.